Paunak a lian 29, a neu 1. Kithuhilh napi-a a mang nuam lote bawlphat kik zawh nawn lo dongin kisia ding hi. A neu 2. Midikte in gam a uk ciangin gam mite lungdam a, migilote in a uk ciangin a gam mite thum uh hi. A neu 3. Pilna a deih mi in a pa lungdamsak a, numei paktat tawh a kikhawl mi in a neihsa teng nangawn lawn mang hi. A neu 4. Thuman a a gamta kumpi in a gam kipsak a, sum bek a ngaihsun kumpipa in a gam siasak hi. A neu 5. A man lopi-a mi khat mawk phatna in a awk nadingin thangsiahna ahi hi. A neu 6. Migilote amau mawhna sungah awk ciba midikte ahih leh suakta-in lungdam uh hi. A neu 8. Midikte in mi cimawhte ading thu khual a, migilote in tua bang khualna thei lo uh hi. A neu 8. Thu a khual lote in khua sungah buaina lianpi piangsak a, mipilte in tua buaina daisak thei hi. A neu 9. Mipil khat in mihai khat tawh zumah thu kinei leh, mipilpa tungah heh in zahko a, phattuamna piang tuan lo hi. A neu 10. Mi a that nuamte in a thuman mi mudah a, midikte in a thuman mi hu uh hi. A neu 11. Mihaipa a hehna bangin kampau in gamta gawp a, mipilpa ahih leh ki-ip in a hehna damsak hi. A neu 12. Kumpipa in zuau thu sangin nasem leh a nuai-a ulian khempeuh zong zuau genin nitum ding hi. A neu 13. Mizawngpa le mi bawlsiapa a kibatna uh khat om a, Topa in a nih tuakin mittang guan hi. A neu 14. Kumpipa in mizawngte thu a manin khensak leh a ukna kip tawntung ding hi. A neu 15. Ciangduai le taina in pilna guan a, a kikhahkhong ta in a nu maizumsak hi. A neu 16. Migilote ulian suak leh siatna khang semsem a, ahi zongin midikte in amau mit mahmah tawh a gina lo uliante zakiatna mu ding hi. A neu 17. Na ta thuhilhin tai lecin, ama hangin na kipak ding a, na lungdam, na lung hong kimsak ding hi. A neu 18. Pasian lamlahna a kizuih lohna gamah gam sung mite phengtat uh a, Pasian thukham a zui mite a lungdam hi. A neu 19. Kama hilh lel tawh silate pil zo lo a, a theih hangin hong mang tuan lo hi. A neu 20. Thu ngaihsun lo a pheng paupau mipa sangin mihaipa adingin lametna om zaw lai hi. A neu 21. Sila khat a neu tunga kipan limtakin na khoi hangin a tawpna ah nang hong hehsak veve ding hi. A neu 22. A heh pahpahte in kitotna piangsak a, a heh baihte khial thei tawntung hi. A neu 23. A kiphasakte in niamkhiatna thuak ding a, a kiniamkhiatte in pahtawina ngah ding hi. A neu 24. Guktatna sunga kipawl mipa ama adingin thusia zongpa ahi hi. A guktatna pulak le dan kitat dinga genkhia kei leh lah kisamsia veve ding hi. A neu 25. Midangte kihtakna in hong lunghimawhsak a, Topa muanna in hong lungmuangsak hi. A neu 26. Mi khempeuh in gam ukte maipha ngah ding hanciam uh a, ahi zongin Topa kiang pan bekin thutang kingah hi. A neu 27. Midikte in migilote mudah a, migilote in midikte mudah hi.